JB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras mga tugang alas 12:05. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marahay na ito mga tugang. Biyernes po ngunyan, petsa 18 sa bulan kan Hulyo 2025. Ini po ang Bareta alas 12 asin kami ang sa inyong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardilada, iba. Enot sa headlines ng darakulang mga bareta sa lado lokal. OCD Bicol, padagos ang pagkikipagkoordinar sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Offices asin iba pang response agencies tanganing magriparo sa epekto kan maraot na panahon. Patrabaho sa ipapatindog na modern police station sa Ligao City, mapuna sa mga masunod na aldaw. Guardbridge truck, planong dagdagan kan lokal na gobyerno kan Legazpi. Code White Alert status sa gabos ng mga health facilities sa probinsya, itinaas kan Albay Provincial Health Office. Sa lado nasyonal, darakulang investigasyon sa mga dahilan kaya nagitaas ang tiwala kang publiko sa Kamara de Representantes. Mga lugar sa Guimaras, Quezon asin Albay, pigdeklarar na protected areas. Justice Secretary Remulla, kinumpirmar na tulang nintaw ang mga bagong na-recover sa Taal Lake. SOCMED influencers nagdidilhensya nin 2 milyon pesos kada bulan sa pagprometer kan illegal na online gambling. Sa ibang nasyon, 63 gadaan dahilan sa maiwasan na pagbaha sa Pakistan. Baretang Sports, Strong Group Athletics kan Pilipinas 5-0 na sa Jones Cup matapos tambakan ang Chinese Taipei. Yan ang mga headlines kunyan sa detalles kan sa tuyang mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Padagos ang pagkikipag-koordinar o koordinasyon kan Office of Civil Defense, Bicol, sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Offices, asin iba pang response agency sa riyon tanganing magriparo sa kamugtakan kang panahon sa indang mga lugar. Magiramdoban na initaas ang Blue Alert status sa Office of Civil Defense, Bicol bilang preparasyon sa mga posibleng epekto kan bagyong Krising sa riyon. Sigong kay OCD Bicol spokesperson Grammy Lanas, siniguro kan siya ng ahensya na nakandaan augmentation as in deployment kan uniform personnel hali sa regional level kung kinagaypuan lalo na kung magpadagos pa ang paguran. Nagabiso man sina sa publiko na magkoordinar sa local disaster risk reduction and management offices lalo na ang mga nasa high-risk areas as in prone sa mga pagbaha. Dapat man na magriparo kan latest advisories hali sa State Weather Bureau para sa rainfall warning sa kanya-kanyang mga lugar, siring man ang obserbasyon kang pag-iingat anuman na oras. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Nasa 544,000 pesos ang kantidad kan pinagtutubudang shabu na nakumpiskar kan Police Regional Office 5 sa Naga City sa pagkikipagtabangan sa City Intelligence Unit, City Police Drug Enforcement Unit, Police Station 1, Canaga City Police Office, as in Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 5. Naging matrayumpo ang anti-illegal drug operation sa Zone 4, Bayawas Street, Barangay Abella, Naga City na nagresulta sa pagkakaarestar kay alias Kaloy. Nasa 23 na heat-sealed plastic sachet ang nakuha sa suspect na may gabat na 80 gramos. Sa ngunya, nasa kustodya kan Naga City Police ang suspect para sa magkakanigong disposisyon. Planong Ang baretang dagdagan ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan.
Planong dagdagan ang garbage truck kasi mahanap ng ibang lugar na pwedeng tapukan kang basura ang Legazpi City. Sigong kay Legazpi Mayor Hisam Ismail, nadidipisilan ng mga garbage trucks sa indang garbage collection dahil rarayo ang lugar kan bangkiruhan asin konsumo ining maray sa oras. Sinabi pa ni Ismail na limitado man ang mga garbage truck na nagkokolekta kang basura sa Legazpi City. Katakot kaya ni siniguro kan opisyal na matatawan ng aksyon ang nasabing problema sa mga masunod na panahon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Nagpuunang mag-ako ang Philippine Statistics Authority o PSA Bicol nin aplikasyon para sa replacement ka National ID card na nagkapurunas na ang detalyes asin letrato. Sa phone interview kay PSA Bicol Regional Director Cynthia Perdiz, sa iyang sinabi na pwedeng magbisita sa indang opisina ang mga persona na may damage IDs asin mag-apply nin replacement. Enot nang sinabi ni Perdiz na dapat isurrender sa indang opisina ang damage IDs bago makapag-request nin form para sa replacement. Ang baretang ini hatod sa Indukan. This news is brought to you by Actimed Quality Generics. Isang pangalan, singbisa ng maraming branded. Actimed Quality Generics. Sa iba pang mga baretang lokal, nagresponde ang mga personalis kan Department of Public Works and Highways o DPWH 2nd District Engineering Office sa nangyaring landslide sa Sitio Tagungtong, Barangay Taysan, Legazpi City, kasubagong aga. Sigong kay Engineer Warren Asutaya, pamayo ka nasabing opisina, nagkagwasindan ng immediate clearing sa buminagsak na kahoy o natumbang kahoy at sinagrasay na daga. Tanganing ma-restore o maibalik ang road access sa lugar, susugman sa direktiba ninda Albay 2nd District, Congressman Caloy Loria, Legazpi City Mayor Hisam Ismail, asin DPWH Bicol Regional Director Virgilio Duarte. Sigun sa mga residentes nangyari ang landslide alas 3 nin aga, sa ngunyan, one lane passable pa ang tinampo para sa ginibong clearing operations mantang mapaluwas na abiso ang DPWH kung klarado lang maray ang tinampo sa nasabing lugar. Daini na irehistrong untoward incident sa Virac Port sa Catanduanes dahil sa epekto kan bagyong Krising kasubagong maagahon. Sigon sa Coast Guard Station kan Catanduanes, naging mahigpit ang kasuguan sa mga pasahero na dai magpirit na magbiyahe siring man ang paglawod kan mga parasira dahil sa maraot na panahon. Sa ngunyan, maski harayo na ang bagyong Krising, yaon pa ang epekto kan habagat na pwedeng magkausanin makusog na pag-uuran kung kaya padagos ang pagmonitor kan Coast Guard. Sa ngunyan, balik na sa normal ang biyahe kan mga cargo vessels sa nasabing lugar. Dahil mababa sa 27 pasahero asin 13 na rolling cargoes anay stranded sa Virac Port sa Catanduanes dahil sa epekto kang bagyong Krising kasubagong aga. Sigung kay Commander of Coast Guard Station Catanduanes Lieutenant Junior Grade Kiz G. Villanueva, kadaklan sa mga stranded na pasahero sa pantalan, iyo mga painante asin driver ka mga trackage. Nakatalaan man na magbiyahe kota ang mga stranded na pasahero, papasiring sa Tabaco Port, alagad na kansilar ang silang biyahe. Dagdag pa ni Villanueva, naka-standby 24/7 ang Coast Guard Station sa Catanduanes, tanganing magtaunin tabang sa mga biyahero sa mga pantalan sa probinsya. Sa ngunyan, balik na ang biyahe sa nasabing lugar matapos na aliong kang pag-asa ang tropical wind cyclone signal sa nasabing lugar. Mapuuna sa mga masunod na aldaw ang patrabaho sa ipapatindog na tulong iskalon na police station sa Ligao City matapos ang ginibong groundbreaking ceremony kasubagong aga. Sigon kay Deputy Regional Director for Administration o DRDA Police Brigadier General Ronald Gayo, parte ni kan modernisasyon kan pulisya kung saan mas halangkaw pa sa standard kan police station ang ipapatindog sa nasabing lugar. Sinabi ni Gayo na ang lote ipigdonar kan gobyerno lokal kan Ligao City sa pangingenot ni Alcalde Fernando Gonzales, mantang ang pulisyana ang nag-alokar nin fondo sa tabang ni dating Congressman Fernando Cabredo. Dagdag pa kan opisyal na pirming may counterpart ang gobyerno lokal asin pulisya sa mga siring na proyekto. Sa ibong nalado, nagpasalamat naman si Mayor Gonzales sa suporta asin tabang kan pulisya na magkaigwanin modernong police station sa syudad kan Ligao. Nagpatanid ang Land Transportation Office o LTO sa mga tricycle driver na mantineron ang right lane sa National Highway, tanganing makalikay sa peligro.
Matatandaan na nag-viral sa social media ang sarong tricycle na nagtatakaw sa mayor na tinambo sa Kampulangi sa Al-Albay asin nabangga kan truck. Timinaririk ni halos 3 beses kung kaya nagkawaragas ang lunad gani na nagresulta sa pagkairido ka nagkapirang persona mantang may nagadan sa insidente. Sigon kay LTO 3rd District Head Gerardo Navarez, dapat magsirbing adal sa mga tricycle ang insidente na kung nasa highway dapat permission ang nasa gilid sa pagsasabi na kung naigpitan, talagang bawal nga ni ang tricycle sa National Highway. Katakod kay ni inagad gan opisyal sa mga tricycle drivers na mantiniron ang right lane bilang konsiderasyon mantang kung matahaw, ipigbugtak kay ni ang buhay sa peligro. Itinaas kan Albay Provincial Health Office o PHO ang Code White Alert status sa gabos ng mga health facilities sa probinsya dahilan kan maraot na panahon. Inibilang pagsunod sa Department of Health Memorandum 2025-0256 na may titulong Declaration of Code White Alert in relation to Tropical Depression Krising. Sa paagikan APHO, Memorandum Order Number 02 Series of 2025, piging ganyaran gabos ng mga health facilities sa probinsya na ipaabot sa indang opisina ang health report as in concerns kung igwaman. Mahigpit man na pig-abisuhan ang mga municipal o district hospitals, provincial hospitals, rural and city health units and offices, DRRM managers, as in mga personahe kan Albay Provincial Health and Emergency Management staff na mantiniron ang pagiging alerto. Mga tugang primerong partiyan kan sa tuyang Bareta alas 12, Bareta sa lado lokal. Ang Bareta niya to sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa Sinibapa, makalis lamang po kini. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Yolo Pascual po.
Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sa detalles po kang bareta sa lado nasyonal, kumpiyansa sina La Union Representative Paulo Ortega the 5th asin Zambales Representative Jay Kunghun na ang mga darakulang investigasyon sa nakaaging 19th Congress asaraw sa rason kung kaya nag-itaas ang tiwala kang publiko sa House of Representatives sa iraram kang pamamayo o liderato ni Leyte 1st District Representative Ferdinand Martin Romualdez. Sinabi ni Ortega asin Kunghun matapos na makapagrehistro ang Kamara de Representantes nin pinakanghalangkaw na trust rating na minabot sa 57% kan Hulyo base man sa survey kan Social Weather Station o SWS. Sigung kay Congressman Kunghun, mas may papailing sa publiko ang trabaho kang Kamara dahil sa mga matitinding pagdangog na nakakuha ng milyon-milyon na online views sa sinpigtutukan kan mga namamanuan. Ipinautob ng Unyan ang mga preparasyon na nakapalaman sa Minimum Preparedness Checklist as in Operation Listo Manual. Sigon kay Juni Castillo, spokesperson kan Office of Civil Defense, kung sa inakalista ang mga dapat gibuhon bago mantang asin pagkatapos kan kalamidad, tanganing matauanin komprehensibo asin magkakanigo na aksyon gikan sa lokal na gobyerno. Sinugo man ang mga Local Disaster Risk Reduction and Management Officers o LDRMO na magpautob din mga lakdang para masiguro ang kaligtasan kan mga komunidad kontra sa peligro. Sinabi pa ni Castillo na mahigpit na ipinapautob ang coordinated as in multi-sectoral na preparasyon para maagapan ang epekto kan bagyo. Kinumpirmar ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Buying Rimulya na may mga tulang nin tao na na-recover sa Taal Lake sa ginibong retrieval operations kan Philippine Coast Guard o PCG kanakaging aldaw. Sa press con, sinabi ni Rimulya na ang mga tulang iyo ang ribs kan tao asin dagdag pa kaini na 4 na sako na recover sa Taal kaso hapon. 2 sa mga ini may laog na mga klabiran nin tao, mantang ang 2 may laog man na baybay na pigsasabing ginamit bilang pampagabat para maglubog ang mga ini sa irarom kan Danau. Ibinulgar man ni Rimulya na si Julie Patidongan alias Totoy ang nagturo sa mga bangkero kung sa ininulog ang mga bangkay sa Taal Lake. Pinirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang tulong ley na nagdedeklarar sa mga kadagaan sa Guimaras, Quezon asin Albay bilang mga protected area sa irarom kan National Integrated Protected Areas System. Kaibahan sa mga pigdeklarar na protected area ang Taklong and Tandog, Group of Islands Natural Parks sa Nueva Valencia, Guimaras o Republic Act 12225, Alibihaban, Protected Landscape and Seascape o APLS sa San Andres, Quezon o Republic Act 12226, asin Mount Masaraga Protected Landscape sa Albay o Republic Act 12227. Base sa mga leyes, pamamahalaan ang lambang kadagaan kan Protected Area Management Board na kumpwesto kan mga representante hali sa Department of Environment and Natural Resources o DENR, Local Government Unit, Indigenous Peoples Group, non-government organization asin iba pa. Mambugtakman nin trust fund para pondohan ang mga proyekto sa mga protected area asin ang 75% na income itatagama sa pamamahala asin konserbasyon kan mga nasabing lugar.
Nagkakaragting na 2 million pesos kada bulan ang nadadilensya ka mga social media influencers sa pag-promote o pag-endorso kan illegal online gambling platform sigon kay Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC Deputy Executive Director Renato Aboy Paraiso. Ibinulgar ini ni Paraiso na dakula talaga ang kompensasyon na minaabot sa kantidad na 500,000 pesos. Sinabing dakol sa mga pigapod na influencer, anday aram na illegal pala na online na sugal na platform na sa indang pico-promote. Nagtaon na sindanin ultimatum sa mga nasabing influencer na punduhon ang pagpromotir kan illegal na online gambling platforms asin magugma sinda o kaya sa mga masunod na daw tibaad sinda ang makaigwan ng problema kaya naugma sinda kan magpahayag ang mga ini na nagsunod man ang mga ini. Dakula ang tsansang nakuha naman ng God ni Senate President Cheese Escudero ang boto kan supermajority sa Senado para mamantinir siya sa pwesto sa pagbukas kan 20th Congress. Sigon kay Senator J.V. Ejercito, nasa sa iyang tansya. Nasa 17 sagkod 18 na ang mga senador na nagpirma sa resolusyon kan pagsuporta para kay Escudero. Sinabi ni Ejercito na may mga nakahuron siyang nagkapirapang senador asin kun kaito bako sigurado ngunyan garong si Senate President Escudero naman an sa indang susuportahan sa hiling pa kan kongresista kaya nadudugangan ang numero para kay Escudero dahil aram naman kan gabos na may numero ini. Sa baret niya to sa ibang nasyon, maabot na sa 63 katawo ang nagadaan sa pagrapado kan makusog na bagyo sa Punjab province sa Pakistan. Sigon sa National Disaster Management Authority, may 290 na iba pa ang lugadan sa sobra 24 oras na daing pundong pag-uran. Nagdeklarar na nin daing laog sa opisina asin eskwelahan ang syudad kan Rawalpindi ang kataning na lugar kan Islamabad. Nagresultang grabing pagbaha kan magsupay ang salog dahilan sa paguran. Dakol sa mga flightsman ang nagkansilar asin nagkapir ang mga tinampo ni sinarado dahilan sa pagbaha. Padagos man ang pigigibong pag-rescue ka mga otoridad sa mga binang lugar. Pon pa kan Hunyo, maabot na sa 180 katawo ang nagagadan dahilan sa mga paguran kung saan kabanga sa nasabing numero mga aki. Baretang sports, uminarangkada na naman ang Strong Group Athletics o SGA kan Pilipinas sa 2025 William Jones Cup matapos ilang paso asin daugon ang Chinese Taipei White sa score na 107-75 kanakaaging banggi sa New Taipei. Dahilan digdi, napalawig pa kan Philippine squad ang sa indang unbeaten run na 5-0 asin nag-iikadua sa standings. Nagbida ang SGA na si Tandua Aji na nagrehistro nin 25 puntos, 6 na rebounds, 3 assist, 2 steals, asin sarong block sa laog nin 16 na minutos na pagkawat. Primerong quarter pa sana, nakontrol na kan SGA ang laban asin bago mag-halftime, lalo pang nagdistansya ang lamang kan Team Albay. Paglaog kan second half, dakula ng bentahe kan Strong Group. Sagkod na magpadagos ang pagdominar kaini sa kawat sagkod matapos. Sunod na makakalaban ninda ang Malaysia, ngunya na Hulyo 18. Sa tuyang bareta sa siyensya at teknolohiya na imbento ka mga eksperto ang ihang 216 o 216 sarong autonomous aerial vehicle o AAV, partikular ang electric vertical take-off and landing o eVTOL aircraft. Sigon sa airporttechnology.com, na idisenyo ang ihang 216 para sa mga passenger transportation logistics sa urban environment. Ini sarong 2-passenger aircraft na may 16 na rotors, kapable ini ni speed o rikas na sagkod sa 130 o 130 km kada oras, asin kayang magdalagan sa distansya na 35 kilometros. Ang EH216 natawanan nin certification halis sa Civil Aviation Administration kan China, kasabay ang type production asin airworthiness certificates. Istoryang naiiba.
Pigmidbid kan Guinness World Record ang 23rd Bambanti o Scarecrow Festival sa Isabela Province bilang largest number of scarecrow dancers. Nasa 2,495 na partisipantes ang nagsulog nin scarecrow dress as nagperform ni non-stop dance sa laog nin sobra sa 2 oras sa Isabela Grandstand. Kataod kaini, nalampasan kaini ang 5-minute dance na nairehistro kan Guinness World Record nin sobra sa 250 katawo. Hulyo 18 kan taon 1875, namundag si Marina Dizon ni Bartolome, ang kainitinoting babae na nag-inisyar kan katipunan sa Trozo, Manila. May edad 2 bulan pa sana si Marina kan magadan ang sayang ina mantang ang sayang tiyao na si Josefa Dizon ang nagpadakula sa iya. Pigsasabi na may dakulang ambag ini sa istorya kan Pilipinas dahilan sa katipunan. Mga tugang ngayon na po ang kabilugan kasatuyang alas 12 mga bareta. Tini pa na kinalap sa DCGB News base na nakalis na 6 oras. Sa pangalan po ka nakatuwang nato sa pagsurat kang bareta, Jenny Matthew Balaran. Lado Technical, kasabay niya si Kuya Jun Apulis, DCGB Social Media Department, yan po dyan si Jerome Nico Martinez, at saka ang storya pong OGT na si Casey Tanay. Sa pangalan po kabilog na tropa ka Mega Force Patrol, kami po ang sa mga naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balolo. Sa pangalan po ni na Ma'am Gina Ritter Lee at saka ni Sir Bert Nunez, ako man po si Mardila Daingiba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa baga na pumasunod ang programa, ang Pigaan Tabayan kan Sambayanan. Baby Angel Mustaza sa Iskaramusa. Masunod na. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DC